Chydig o stodiau ar ôl, a dyna ni Gareth Owen y fanna gyda Dafad i lawr i beirniadu yn y cefn. Da ni'n edrych ar cymal Cyn Derfynol, y Cneifio Gwellau agored rwan ar un. Mae Reinald Hughes ar ddau, Richard Till ar 3 o Australia, Toby Walker ar 4 o'r Iseldiroedd, Jan van den Hardenberg, Gareth Owen, Cwmcloch wedyn ar 5 ac ar 6 yn y pen draw, Rodri Glyn. Y golwg o fan hyn ar y bachgen o'r Iseldiroedd a'r llafna'n finiog eithriadol gennyn nhw 2 wella gennyn nhw rhag o'n bod y min yn mynd ar 1 a mae hynny yn digwydd i Reinald Hughes o fan hyn cyfnewid 1 gwella am y llall ar gychwyn ei bedwerydd a'r dwytha o'r defed allan o'r gorlan. Chydig o stodiau ar ôl y fan hyn gan Jan van den Hardenberg yn ôl â ni ar 1 wedyn at Reinald Hughes fan'na. Ond ar y blaen o ran cyflymdra o ddigon ar hyn o bryd mae Gareth Owen. Gareth Owen yn enw adnabyddus iawn yn y Cneifio Gwellau agored, wedi dal y record Brydeinig ar y cyd gyda Clive Hamer, 397 o wyn wedi cneifio mewn 9 awr, tua 44 o wyn yr awr yn cael ei ceifio gyda gwella ganddo fo i gynnal y record Prydeinig yma yna. Felly enw mawr ym myd y cneifio yn ta'n dod wrth gwrs o gwmcloch yng Nghymru. Cymru yn sicr yn rhagori ar nifer o wledydd yn y byd o ran sgiliau cneifio. Gwlad fach, ond gyda calon fawr yn creu argraff fawr ar y safle byd eang. Felly difyr dros ben. Ac wrth gwrs, pan da ni'n meddwl pam? Wel, 3,000 o boblogaeth yma yng Nghymru, 8 miliwn o boblogaeth yma yng Nghymru, sori, a wedyn 8 miliwn a hanner o ddefed ar hyd yn dolydd a'n mynyddoedd ni. Dipyn o rif y fanna, felly mae yna waith eithriadol yn cael ei wneud ar hyd y flwyddyn gyda defed gan gynnwys cyneuafur gwlan. A dyma ni felly golwg ar Gareth Owen y fan hyn ar yr ochr ddwytha, yr ochr gyflog y fan hyn. Chydig bach o drawiadau dan y gesel y fanna, wedyn fydd o'n dechrau anelu ar draws yr arfodau yna lawr y goes ôl. Yna chydig o drawiadau ar ôl ganddo fo, a mae o'n edrych fel yma fo sy'n mynd i orffan gyntaf. Sgwrs, cyfuniad o daclusrwydd a chyflymdre sydd yn yr her yma. Felly, dwi'n siŵr bod o hefyd wedi bod yn canolbwyntio ar fod yn daclus tra bod o hefyd yn rhagori o ran cyflymdre. Dwi'n sbio'n sydyn ar y sgorfyrddau uwch ben. Mae sgor o ar 65 pwynt ar hyn o bryd yn troi'n 66. Does yna neb arall yn agos iddo fo ar hyn o bryd o ran y sgoriau yna. Mae'r lleill ar yr 80au, 70, 86 i Toby Walker, 76 i Richard Till. Lawr ar ddafad yna gan Rodri Glyn y fanna, allan ar ddwytha gen o fo, ond Gareth Owen, cyntaf i orffen yn pwysio'r botwm coch, llongyfarchiadau mawr iddo fo.